Bonjour tout le monde. Désormais, vous allez apprendre le français au moyen des dialogues. Au moyen des dialogues. غادي نحاولوا نتعلموا français عن طريق حوارات. Donc un conseil pour les parents, un conseil pour les enfants, نصيحة للآباء, نصيحة للأبناء. Pour apprendre le français, باش تتعلم français, il faut écouter beaucoup de français. تسمع بزاف ديال الفرنسي. Tout ce qui est écrit en français, tout ce qui est dit en français. Bien. ملي غنتعلم هاد الفرنسي غنسمعو خاصني نبراتيكيه خاصني نمارسو. il faut essayer de pratiquer le français. ما كتهمنيش لي فات، ما كيهمونيش الاخطاء، ما كيهمونيش المعنى ديال الكلمات، المهم هو ابروندر. من بعد غادي نعرف لي ريغل وغادي نعرف لو سونس دي مو. مثلا نعطيك اكزومبل، الدراري في الدار ملي كيكبر صغير، محدو صغير كيتعلم اللغه الدارجه. علاش كيتعلم؟ علاش؟ لانه كيسمعها يوميا، كيتقن القواعد ديالها لانه كيسمعها يوميا. à force d'écouter le français, à force d'essayer de le pratiquer, on finit par l'apprendre. dialogue ديالنا اليوم ان شاء الله بين واحد الام وبنتها، entre une mère et sa fillette، بنتها الصغيره بنيتها. j'ai mal aux dents، هذا هو العنوان. j'ai mal aux dents، تؤلمني أسناني، أو عندي ألم في الأسنان. j'ai mal aux dents، ou bien mes dents me font mal. j'ai mal à la tête، عندي ألم في الرأس أو رأسي. j'ai mal à la tête، عندي ألم في الرأس. ma tête me fait mal، يؤلمني رأسي. réveille-toi ma petite fille، c'est 9 heures. donc فيقي بنتي عفاك، انهضي إنها 9 صباحا. réveille-toi، كنا شفنا الامر réveille-toi، هذا الفيرب se réveiller. réveille-toi على زدنا توا لانه سي ان فيرب برونومينال، فعل ذو ضميرين. réveille-toi ma fillette، فيقي منتي، هذه 9 ديال الصباح، سي 9 heures، سي 9 heures. la fille البنت laisse-moi un peu، خليني واحد شويه. laisse-moi اتركيني، هذا امر. un peu j'ai pas fermé l'œil toute la nuit، j'ai pas fermé l'œil toute la nuit، ما سديتش عيني، ما غمضتش عيني الليل كامل. j'ai pas في الدارجه كنمسحو ديك نو. je ne veux pas كتولي je veux pas، je ne sais pas كتولي je sais pas، je ne peux pas كتولي peux pas، كنحيدو ديك نو. j'ai pas fermé l'œil toute la nuit، ما سديتش عيني نهار الليل كامل وانا ساهره. دونك اتركيني قليلا، لم اغلق عيني طوال non. je ne me suis pas endormi، donc j'ai pas fermé l'œil، bien j'ai pas fermé les paupières، ما سديتش الجفون ديالي، جفون ديالي. la mère. quoi? pourquoi mon trésor? quoi? pourquoi mon trésor؟ ماذا؟ لماذا يا كنزي؟ pourquoi mon trésor، هذا كتسمى اسم دلع، terme d'affection. اللي كتكلم مع ولدي كنقول ليه mon petit chat، قطي صغير، mon trésor، mon lapin، mon canard، اسم الدلع. la fillette. j'ai mal à ma dent et en plus je n'ai pas cours aujourd'hui. j'ai mal à ma dent، ضراتني سني، وزيادة على ذلك ما عنديش دروس اليوم، ما عنديش مدرسة اليوم. تؤلمني سني إضافة إلى أنه ليس لدي مدرسة اليوم. مدرسة، عفوا خاص واحد دال تما، مدرسة اليوم. mère. lave-toi، prends ton petit déj et allons après chez le médecin، bien chez le docteur، chez le dentiste. lave-toi، غسلي، هذا الفيرب se laver في الأمر. lave-toi اسم فعل ذو ضميرين. prends ton petit déj، petit déjeuner في الدارجة كنقولوا petit déj. دونك غسلي مزيان، تناولي فطورك. من بعد غادي نمشيو عند لو دونتيست، نمشيو عند طبيب الأسنان. اغسلي تناولي فطورك ولنذهب بعدها عند طبيب الأسنان. لافيت ما غاديش تقبل. non j'aime pas y aller، non j'aime pas y aller، لا ما بغيتش نمشي. جو نيم با، قلنا في الدارجه كنمسحو ديك نو. جو نيم با زيالي، هذيك ايغريك كتعوض المكان، ما بغيتش نمشي للكلينيك ديالو. ان بو دو جيروفل كالمورا لا دولور، ان بو دو جيروفل كالمورا لا دولور، واحد شويه القرنفل غادي يهدأ الالم. il va calmer la douleur، bien il va apaiser، تهدئه الالم. دونك عندكم هنا جيروفل قرنفل، شجره القرنفل كتسمى جيروفليي. pomme pommier، banane bananier. تسمع عندكم لو دونتيست، la mère.
Le girofle est inefficace. Le mal disparaîtra et reviendra. Le girofle est inefficace. Le mal disparaîtra et reviendra. هذا القرنفل هذا غير فعال. Il est inefficace il n'est pas efficace. الألم سيختفي وسيعود. القرنفل غير فعال. سيختفي الألم وسيعود. C'est $1. Tu verras. Il sait ce qu'il fait le dentiste. C'est $1 غير مؤلم. ما غتحسيش به الألم كيدير البنج anesthésié. C'est $1. Tu verras غادي تشوفي. Il sait bien ce qu'il fait le dentiste. يعني الدونتيست عارف خدمته عارف شكيدير. La fillette comme tu veux. كما تريدين أمي. Je serai courageuse. On y va. سأكون شجاعة. هيا لنذهب. On y va. Maintenant on va voir le lexique معجم. Lexique bien vocabulaire. كنقول نام نعس كنقولوا fermer l'œil. Je n'ai pas fermé l'œil. ما نعسش ما غمضتش عيني. Je n'ai pas fermé les paupières. ما غمضتش الجفون ديالي. J'ai dormi. نعست. Je n'ai pas dormi. ما نعست. Je me suis endormi. نعست. Je ne me suis pas endormi. ما نعست. Je me suis couché. Je ne me suis pas couché. Bien. هدأ أطفأ. Le jus apaise ma soif. العصير كيهدأ العطش ديالي. Le thym calme les maux de ventre. Le thym calme les maux de l'estomac. الزعتر كيهدأ آلام المعدة وآلام البطن. Donc قلنا fermer l'œil, fermer les paupières, dormir, s'endormir, se coucher. Apaiser, calmer. Adoucir, adoucir, هدأ. Expression suivante. J'ai mal à la dent. J'ai mal à la dent. لدي عندي ألم في السن. عندي ألم في السن. أو كنقولوا تؤلمني سني. Ma dent me fait mal. J'ai mal à la tête. عندي ألم في الرأس. أو ma tête me fait mal. تؤلمني رأسي. في الدارجة الفرنسية في الدارجة ديال الفرنسية كنمسحوا نو في ديك النفي. كنقولوا جو ني با تيرميني كتولي جي با تيرميني. جي با تيرميني باش كنخفوا النطق. دونك tu n'as pas faim كنقولوا t'as pas faim t'as pas faim. On efface ne. آخر إكسبرسيون عندنا عبارة الفشوش. عبارة الفشوش ما كيفشش شي واحد ولدو بيمنتو. عبارة المحبة والتدليل والدلع كنسميو لي تيرم دافيكسيون. Viens mon trésor. تعال يا كنزي. Viens mon lapin. أرنبي. Viens mon canard. بطاتي. Viens mon chat. Mon trésor. Ma gazelle. غزالتي. غير مؤلم. $1. غير مؤلم $1. Le toubib m'a fait une piqûre $1. دار لي واحد بيكورة ما حسيت بها كاع. Incolore ما عندوش اللون. Inodore ما عندوش الريحة. Incolore inodore. Par exemple كنقولوا اللون ديال الماء ما عندوش لون. L'eau elle est incolore. الهواء elle est inodore. Donc $1 incolore inodore.